Саха норуота былыр-былыргаттан сылгыны иитиинэн дьарыктанар буолан, саха үҥкүүтүгэр элбэх сылгы хамсаныытын көрдөрөр чохчоохой, дьиэрэҥкэй, кулун куллуруһуу, ат буолан сырсыы, ат сиэлиитэ диэн хамсаныылары көрөбүт. Бэйэм үлэбиттэн кэпсээтэхпинэ, мин хореограф быһыытынан үлэлээбитим номнуо 4-5 сыл буолла. Мин үһүс сылын «Северные звездочки» диэн инклюзивнай үҥкүү ансаамбылыгар мөлтөхтүк истэр кохлеарнай импланнаах оҕолор коллективтарыгар салайааччынан, хореографынан үлэлиибин. Онно бастатан туран кинилэр бу музыканы истэллэригэр ритмы, тэтими өйдүүллэригэр кулунчук хамсаныылара Үрүмэччи маҕан ат диэн ырыаны истэн бараммын Дьөһөгөй үҥкүүтүн туруорбутум. Оҕолорго саамай сөптөөх дии саныыбын бу Дьөһөгөй хамсаныылара, ити тэтимэ, кулунчуктар оонньууллара, кинилэр сырсаллара, күрэхтэһэллэрэ сөп түбэһэр курдук. Ситим народнай үҥкүү бөлөҕөр былырыын Үрүҥ Айыы Тойон Дьөһөгөй үҥкүүтүн битиинэн оҥорбутум. Биллэн турар, көрөөччү үҥкүү туох эрэ остуоруйалаах, туох эрэ идеяны этэр, туох эрэ сюжеттаах кэпсээн курдук буоллаҕына, зритель умсугуйан туран бэйэтэ киирэн тэбис-тэҥҥэ геройдары кытта переживайдаан бу Бу кыра аҕыйах мүнүүтэлээх олоҕу тэбис-тэҥҥэ кинини кытта олорсон бардаҕына, оччоҕуна кини астынар, эстетическай дуоһуйууну ылар. Онуоха сүдү көмө буолар биһиги бараммат баайбыт олоҥхо.